Bayangan aja deh istri gua. Lu ke pasar nyopet baju. Mau nyari suami ntar saya olah. Enggak, soalnya saya tuh udah jago nyanyi, jago goyang. Asik. Jago pijit juga, jago masak, jago ngulek. Pokoknya aku bisa semuanya. Be, be, coba coba goyang lagi, goyang lagi. Jago ngulek. Asik. Orang kalau mandi, lu kalau mandi pakai air, jangan pakai areng. Kan pakai begini nih. Mik tuh jangan dipegang-pegang, sangke lontong. Kita di sini jadi juri audisi. Sini. Lompat ya, lompat ya. Hah? Lompat ya. Ya ilah tinggal ngejengkal. Jauh. Lompat aja sini. Kalau loncat ntar bibir sobek. Gak boleh galang ini, lompat aja ya. Hah? Lompat aja ya. Lah terserah deh. Lu 1, 2, itu gue yang lompat. 1, 2. Jalan sini aja. Kita di sini kan buka pendaftaran. Pendaftaran apa? Audisi lagu. Ya ketawa. Kita kalau jadi juri, kalau Enggak, gue mau tanya, lu juri? Lah emang. Gak cocok. Orang yang jadi juri tampangnya meyakinkan. Pakaiannya pakai jas, ininya dasi. Ini mah copet pasar. Juri. Juri itu kalau kita mau jadi juri itu kita mesti punya wawasan. Nih, saya tes sini, cerdas apa enggak? Ada mau pasti. Bohong. Mobil bawa penumpang 30 orang. 30. Turun 10 tinggal? Tinggal 20. Turun lagi 10 tinggal? Tinggal 10. Pertanyaannya berapa umurnya sopir? Habis dah, Pi. Habis dah. Ini si Dede. Dede. Lu tanya anak badannya mana sama kakinya. Ini ada, Pak. Ini dia bapaknya orang, maknya toke. Pak, yeah. Anak muda pakai baju yang pasan aja. Dek, Pak, ini lu mau jadi apaan? Saya mau daftar ke sini. Daftar apaan, Pi? Mau nyanyi? Buset. Gua buset. Orang mau ya gua aja Tangan. Mau daftar nyanyi. Saya mau daftar. Lu jadi ngojek aja. Pak, saya punya bakat banyak nyanyi, saya bisa. Terakhir saya daftar di Indonesian Idol. Yang lu kuasain dalam bidang tarik suara, lagu apa yang lu kuasain? Banyak. Mandul mata lu. Mandul. Buktiin lagu apa jadi bisa. Dangdut. Dangdut. Lagu apa dangdut? Lagu Oma bisa. Coba apa lagu Oma? Begadang. Oh iya silakan. 1, 2, 3. Begadang jangan begadang, kalau tiada artinya. Hei, hei, hei. Boleh saja. Wah. Ya, pokoknya jangan. Tutup udah Pi, jangan Pi. Pokoknya saya mau ini dibuka, kalau nggak saya buka nih. Jangan. Nggak, pokoknya saya mau tungguin, biarin aja. Ngapain lu tungguin? Nggak bakal dibuka, ini selalu ditutup. Iya. Gitar. Oh gitu. Pak, tar dulu. Giliran dua cewek ini dibuka, penyanyi ditutup, maksudnya apa nih? Ada audisi Apa penyanyi kabar? dangdut ya. Oh iya, mau ikut nyanyi ya? Kita Pi, apa? Bini lu nyusul noh. Tar dulu. Be, Babe, tar dulu. Ini bini yang mana dulu, bini Iya, yang nyusul? katanya bini gue nyusul, gue lihat nomor berapa yang nyusul. Nanya, yang ini siapa namanya? Kalau aku mau jadi mau cari suami. Oh. Dia kan lagi ada istri gua. Lu ke pasar nyopet baju. Mau nyari suami ntar saya olah. Enggak, soalnya saya tuh udah jago nyanyi, jago goyang. Asik. Jago pijit juga, jago masak, jago ngulek. Pokoknya aku bisa semuanya. Be, coba jauh goyang lagi, goyang lagi. Jago ngulek. Asik. Babe kenapa, ih? Babe kenapa? Hah? Kopi. Cariin gua bulu ayam gitu. Mau cari suami juga sekalian. Iya dong, kan aku masih jomblo. Tinggal pilih mau cari yang muda apa mau cari yang udah kena kipas angin bunyi. Gimana bunyinya dah? Ada cowok yang udah kena kipas angin bunyi. Gimana? Siapa? Kipas angin nyala nih. Dia lewat depannya gitu. Terus? Yang mana? Yang mana? Ada temen kita ya. Kalau aku pengennya yang ayam kremes aja. Kenapa? Ayam kremes. Ayah muda keren bikin gemes. Ih, emangnya di sini ada yang masih jomblo? Ini masih jomblo. Oke. Silakan. Abang. Bapak deketin Kopi. Gua kalau ngeliat perempuan begini, hati gua tertarik. Terus? Tapi kalau ngeliat si Ade, puyeng gua. Emang nih kelakuan berdua. Udah bersyukur kita itu dijadiin juri, malah gangguin cewek. Kelihatan dari CCTV, tau nggak? CCTV. Yang suka ada, Yang ada gambar orang. Iya, yang suka di pojok-pojok itu. Bukan CCTV. Apa dong? Usi ayam. Iya. Emang bener ya, Bu. Dari tadi saya mau daftar ditutup, giliran dari cewek dibuka. Nggak bener Ibu kerjaannya, Bu. Kamu jangan kayak gitu. Waktu dipegang lo lihat pipi gue sobek nggak? Ya udah, pokoknya aku pengen supaya nanti aku bisa jadi pemenangnya ya. Mbak, tadi artis. Nanti dulu Mbak, kan didaftarin dulu. Ini malah gangguin cewek. Emang nggak ada apa lagi yang juri yang umurnya lebih banyakan lagi apa? Sekarang juri yang muda udah nggak pantas, juri yang tua-tua. Dari tadi emang Dia gangguin. Udah gangguin, udah ganjen-ganjen. Kamu kan berdua kan bagian juri. Tahu. Sini bareng sama saya di Oh sini. iya. Nama lu siapa? Anjas. Anjas bin Ancur. Mbak, nanti mau nyanyi lagu apa? Lagu Cinta Tak Ada Logika. Cinta ada logika. Mas, Mbak, Aku mau nyanyi buka dikit, Jos. buka dikit Jos. Mas, golongan darah apa golongan? Mbak, Mbak. Ini nyanyi lagu. Kenapa giliran saya golongan darah? Ya kalau ikut rencananya mau lagu apa? Iya. Ya mau lagu apa ngelawan aja nih. Lagu apa? Saya sulap udah boleh, Mbak. Hah? Sulap. Ini Kalau- audisi Sulap. Kalau mau nyanyi juga judulnya ada bagus buat kamu. Apa tuh? Saya kubur di mana? KTP-nya Mbak? KTP-nya? Wah nggak bisa dong, harus bawa KTP. Kamu, surat dari polisi ada udah? Masa bikin SKCK saya? Orang-orang KTP saya SKCK. Kita nggak bawa KTP nggak apa-apa kan? Gak apa-apa, saya tanggung jawab kok. Jadi masih boleh ikutan ya? Jadi masih boleh ikutan kamu ya? berdua kalau cari cowok Kalau bisa yang biasa ngajak jalan-jalan. Biasanya walaupun Mana tua ada. rasanya muda. Ini si pacaran Sabtu Minggu berubah.